Saluton amicoi, hodiaŭ estas tago 24. Kiel ni povas helpi komencantojn? Kaj ni nur estu simpatikaj. Ni parolu kun ili, ni helpi ilin kompreni. Kaj ni nur ni ne reproĉi. Ne reproĉu ilin. Ni ne timigu ilin, kiam ili forgesas la akuzativo, kaj ni instrui al ili simpatike, kaj ni estu amike kun ili, ni estu iliaj amikoj. Tiel.